Un deseo prohibido quebró mi rutina en una noche. Hola, me llamo Natalia y tengo 52 años. Soy profesora de lengua en una escuela pequeña de Soria y desde hace años. Mi vida transcurre como una rueda que gira sin prisa, clases, cuadernos por corregir, meriendas solitarias y un silencio doméstico que a ratos pesa como plomo. Estoy divorciada desde hace mucho y aprendí a llevar con discreción la calma, esa calma que otros confunden con resignación. Si hay algo que siempre he evitado son las reuniones familiares, charlas de compromiso, sonrisas tensas, opiniones repetidas sobre fútbol y política, y la sensación de que todos interpretamos un papel ya escrito. Sin embargo, por pura obligación, aquella tarde crucé la muralla de mi costumbre y fui al piso de mi hija Catalina, en Segovia. Me recibió el olor a horno encendido y a tomillo, la mesa vestida con un mantel que había sido de mi madre y un Ribera del Duero que brillaba como rubí en las copas. Catalina, alta y luminosa, se movía por la cocina con ese brío que solo tienen quienes creen que la vida todavía les debe promesas. Yo me senté en el sofá, el vaso de vino entre los dedos, procurando recordar que la paz se defiende con silencio. No esperaba nada salvo la sucesión de frases hechas y una despedida educada. Pero ese día, más que un día, fue un umbral. Alguien, sin proponérselo, movió una pieza mínima y todo el tablero de mi vida cambió de lugar. La velada comenzó como tantas otras, con brindis prudentes y frases de compromiso, pero bajo esa cortesía palpitaba algo que no sabía nombrar. Catalina iba y venía entre la cocina y el salón, orgullosa de presentarnos de nuevo a su marido, Diego, joven, atento, de 29 años, el yerno que cualquier madre desearía por su serenidad y sus modales. En mi cabeza, la escena estaba destinada a durar lo justo y desvanecerse al cruzar la puerta. Sin embargo, apenas se sentó frente a mí, comprendí que el tema de aquella noche no sería la política ni el trabajo, sino una línea invisible que nadie debe traspasar, el límite entre lo correcto y lo que, sin permiso, comienza a arder por dentro. Vi su forma de escuchar, esa manera de sostener la mirada un segundo más de lo previsto, como si buscara debajo de mis palabras un territorio que ni yo misma había explorado. Segovia se asomaba por el ventanal en luces y sombras, y el Ribera del Duero dejaba un rastro cálido en mi boca. Todo parecía dispuesto para que yo siguiera siendo la mujer moderada que conozco. Pero en mitad de las risas, cuando el resto debatía sobre fútbol y recetas, Diego se acercó con una naturalidad desarmante y me preguntó si estaba bien. Su voz, grave y atenta, cortó el murmullo de la sala como una campana. Yo respondí que sí, que solo era cansancio. Mentí, aunque entonces no supe a quién. La reunión familiar, tan previsiblemente amable, adoptó de pronto la textura de un secreto. El tema central ya no era el menú ni los chismes del vecindario, era ese reconocimiento silencioso, un espejo encendido entre los dos. Comprendí que había empezado una historia incómoda y peligrosa, escrita a fuego lento en gestos pequeños. Y, aún así, me descubrí respirando más hondo, como si mi vida necesitara ese soplo para volver a latir. Antes de esa noche había una cadena de días idénticos, y cada eslabón me empujó sin ruido hacia el borde. Después del divorcio aprendí a protegerme con rutinas, levantarme temprano, cruzar la plaza mayor de Soria con bufanda en invierno, corregir cuadernos hasta que el silencio del piso se volvía demasiado nítido. Evitaba las reuniones familiares porque me devolvían una imagen que no quería mirar, la mujer correcta, previsora, algo ausente. Con Catalina acepté una tregua. Se casó enamorada, segura, y yo decidí no interferir, solo acompañar. Diego entró en nuestra vida como entran las primeras lluvias de otoño, discretas, necesarias, con una elegancia que invita a bajar la guardia. Hasta entonces, él había sido para mí un conjunto de gestos impecables. Saludaba con un beso en la mejilla, preguntaba por mis alumnos, llevaba vino de la Ribera y se ofrecía a fregar sin teatralidad. No recuerdo un solo comentario inconveniente, ni una insinuación. Por eso me sorprendió más advertir, días antes de la cena en Segovia, que yo empezaba a cuidarme distinto. Elegí una blusa de seda negra que dejaba ver un relámpago de clavícula, pulí mis sandalias hasta que brillaron, añadí un labial carmín que hacía años no usaba. Me dije que era por Catalina, por salir bien en las fotos, por vanidad controlada. También noté otra cosa, menor y a la vez decisiva. Desde hacía semanas dormía peor.
Me despertaba antes del amanecer con la sensación de que algo me llamaba desde un pasillo oscuro. En el instituto, al explicar a Machado, pronuncié la palabra deseo y me tembló la voz. Atribuí el temblor al cansancio. Sin embargo, al llegar a casa de Catalina, el aire llevaba una mezcla precisa: tomillo, pan recién horneado y un perfume amaderado que reconocí en cuanto Diego se inclinó para dejar una fuente sobre la mesa. Llevaba camisa blanca con las mangas arremangadas, el reloj ajustado al hueso de la muñeca, y una serenidad peligrosa. Yo, que siempre miré a un lado para no tropezar, sentí que al fin alzaba la vista y el suelo cambiaba de lugar. La sobremesa se volvió un teatro mínimo donde cada gesto pesaba. Yo llevaba mi blusa de seda negra, falda lápiz color vino y unas sandalias de tiras que dejaban ver el esmalte rojo de mis uñas. Unos pendientes de plata rozaban mi cuello cuando giraba la cabeza. Diego, con camisa azul arremangada, chinos claros y un reloj de cuero, tenía esa calma que desarma porque parece no buscar nada. Se sentó a mi lado en el sofá, muy cerca, lo justo para que el perfume amaderado me llegara como una confidencia. Me preguntó si estaba bien y yo sonreí con esa sonrisa de profesora que evita preguntas. Dije que sí. Mentí sin saber por qué. Las risas avanzaban de mesa en mesa y yo me refugié en la cocina para recoger los platos. El azulejo frío bajo mis sandalias devolvía un eco pequeño. Entonces lo sentí detrás. Entró sin hacer ruido, apoyó una taza en el mármol y dijo que parecía que le estaba evitando. Quise decir que no, que estaba cansada, que el instituto me comía la paciencia, pero la voz me salió demasiado baja. Él dio un paso, tal vez dos. El cedro de su perfume se mezcló con el tomillo del horno y me temblaron las manos al apilar los vasos. Me miró como si leyera al margen de mis palabras. Preguntó si todo iba bien de verdad. Contesté que sí y que debíamos volver al salón. No me moví. En ese titubeo, sus dedos rozaron los míos al coger una cuchara. Fue un contacto tan breve que cualquiera lo habría tomado por casual. A mí me atravesó. El corazón me golpeó las costillas como si quisiera salir a la luz. La puerta se abrió de golpe. Catalina entró con una bandeja y nos encontró demasiado cerca. Preguntó si necesitábamos algo. Dije que agua, que hielo, cualquier cosa. Ella me sostuvo la mirada un segundo de más. Asentí como quien promete una calma que no tiene. Cuando volvió al salón, me quedé respirando hondo, sabiendo que una línea aún intacta por fuera ya se había roto por dentro. Volvimos al salón como quien regresa a un escenario donde ya no sabe su papel. Catalina habló de un viaje a Salamanca, de una promoción en la oficina, de recetas con pimentón de la Vera. Yo asentía a destiempo, consciente de la seda pegada a mi piel y del latido que no obedecía a las normas de la sobremesa. Diego, al otro lado de la mesa, escuchaba con esa atención que parece abrigo. Cuando reía, yo sentía el temblor en las rodillas, una corriente fina que me atravesaba como un hilo invisible. Decidí servirme agua, parar el vino, sujetar el cuerpo con algo claro y sencillo, pero el vaso tembló apenas y tuve que apoyarlo para que no delatara mi pulso. La velada se estiró entre postres y cafés. En algún punto, Catalina sacó una caja de fotos antiguas. Me vi joven, recogiendo el pelo con una cinta azul, sosteniendo a una niña que ahora era mujer. Noté la picadura doble de la nostalgia y la culpa. Habría querido volver a ser esa madre sencilla que no duda, la que borda dobladillos y no conoce incendios. Cuando llegó la hora de irme, me levanté con cuidado, como quien desactiva un mecanismo delicado. Catalina me abrazó con una alegría limpia. Le olí el champú de almendra y supe que debía protegerla de mí. Diego me alcanzó el abrigo en el pasillo. La luz amarilla del techo nos dejaba en una penumbra tibia. Sostuvo la prenda para que yo deslizara los brazos y, al acomodarla sobre mis hombros, sus dedos rozaron la base de mi nuca. Fue un roce breve, casi doméstico, pero mi respiración se desordenó. Él inclinó la cabeza apenas. No dijo mi nombre, lo pensó en voz baja dentro de mis oídos. No finjas, murmuró, o quizá lo imaginé. Yo respondí sin mirar, esto no debe ocurrir. Nadie se movió un segundo que pareció interminable. Entonces, desde el salón, Catalina preguntó si quería un taxi.
Dije que no, que prefería caminar. Abrí la puerta. Antes de salir, sentí su aliento cerca, un calor discreto, y supe que la noche continuaría dentro de mí mucho después de cerrarse el portal. Esa noche me acompañó a casa como una sombra que no habla. Al cerrar la puerta del piso en Soria me quité las sandalias de tiras y dejé la blusa de seda sobre el respaldo de una silla, como si al desnudarme pudiera borrar el temblor. Me miré en el espejo del pasillo, lápiz de labios apenas corrido, el cabello recogido con una pinza nácar, los pendientes de plata palpando el pulso de mi cuello. Me pregunté cuándo había empezado a reconocerme menos y a escuchar más el rumor del deseo, ese animal discreto que, si lo alimentas con silencios, aprende tu nombre. No dormí. El reloj del salón marcó campanadas mudas y yo repasé, una por una, las salidas posibles. Decirle a Catalina que estaba cansada y alejarme, fingir indiferencia cada vez que Diego mirara. Inventarme una dignidad más alta que el vértigo. Para la mañana siguiente escogí un vestido recto azul marino, medias de compresión suave, zapatos bajos. Quise que mi cuerpo aprendiera otra vez la lección de la contención. En clase, mientras leía a Machado, pronuncié Orillas del Duero y la clase se volvió un espejo. Pensé en la ribera, en el vino, en su mano rozando la mía junto al fregadero, y se me quebró la voz lo justo para que mis alumnos creyeran que tenía frío. Me juré distancia. Evité mensajes, fotografías, cualquier excusa para volver a Segovia. Catalina, feliz, enviaba notas de audio con recetas y planes, yo respondía con emoticonos y frases templadas, como quien coloca vendas antes de ver la herida. Le debo la verdad, me dije, pero la verdad no siempre cura. ¿Cómo se le dice a una hija que su madre ha sentido la vida en el lugar equivocado? Esa tarde ordené cajones con furia mansa, pañuelos, hilos, libretas con caligrafías antiguas. Cada objeto pesaba lo que no dije. A ratos imaginaba a Diego doblando las mangas de su camisa, acercándose sin ruido, pronunciando mi nombre en voz baja. Pensé en rezar, en escribir, en huir. Ninguna palabra parecía suficiente. Solo supe que, ocurriera lo que ocurriera, yo ya era otra y no tenía regreso. Catalina llamó a mi puerta una tarde de lluvia fina. Llevaba un abrigo color arena, el cabello húmedo pegado a las sienes y los ojos brillantes de quien ha dormido poco. Yo tenía puesta una bata ligera de algodón y debajo, una camiseta que me rozaba los hombros como un recuerdo tibio, preparaba té de jazmín para domar la ansiedad. Abrió la boca sin ceremonias, como si le faltara el aire, necesitaba contarme algo sobre Diego. Mi estómago se encogió antes de que pronunciara su nombre. Se sentó en la mesa de la cocina, acariciando el borde de la taza con las uñas pintadas de rojo. Dijo que desde hacía días él estaba raro, distante, más silencioso de lo habitual. La noche anterior, al fin, había hablado. Dice que está confundido, que siente algo, por otra mujer. La palabra algo dejó una grieta de hielo entre nosotras. Fingí sorpresa con una precisión casi profesional, como quien corrige un examen sabiendo que ya está suspendido. Catalina siguió, con esa mezcla de rabia y vulnerabilidad que solo deja ver el amor herido. Le había preguntado quién era, y él, sin dar nombre, describió lo que creía sentir una mujer mayor que él, con voz firme de profesora, que usa pendientes de plata y no huye de un carmín intenso. Me llevé la taza a los labios para evitar que me temblaran. El vapor me empañó las pestañas, detrás de esa niebla vi mis propios pendientes apoyados en el plato de jabón. ¿La conoces?, preguntó ella, clavándome una mirada que no supe medir. Respondí que no, que quizá era una fantasía pasajera, un golpe de orgullo. Catalina negó con la cabeza. Sacó el móvil despacio, como si revelara un arma delicada. Tengo una nota de voz de Diego. Quiero que la escuches. Dice que necesita sincerarse por completo. Noté cómo mi pulso aceleraba en la base del cuello, justo donde aún quedaba un rastro de perfume. Catalina acercó el teléfono a la mesa. El icono empezó a avanzar. Yo, con los dedos alrededor de la porcelana caliente, me preparé para oír mi propia historia contada con otra voz. El icono avanzó y la cocina quedó en silencio, salvo por el golpeteo fino de la lluvia contra la ventana. La voz de Diego, grave y lenta, llenó el aire, dijo que no podía seguir mintiendo, que lo que sentía no era un capricho ni una distracción.
Es una mujer que me mira de frente, que habla con la firmeza de quien enseña a diario. Lleva pendientes de plata y cuando sonríe, parece que el tiempo se ordena. Catalina me miró por encima del móvil, con las uñas rojas apretando el borde de la mesa. Yo respiré hondo, como quien entra al quirófano a sabiendas del diagnóstico. La grabación continuó. Diego habló de una noche en Segovia, del tomillo en el horno, de una blusa de seda negra que dejaba un destello de clavícula, de un roce en la cocina tan breve como un relámpago. Dijo que había intentado huir de ese impulso, pero que cada encuentro lo hacía más real. No puedo apagar esto. Y sé que la conoces. Sé que llevas su voz en la sangre. La frase cayó como una campana. Catalina retiró el móvil con brusquedad, detuvo el audio y lo volvió a poner desde unos segundos antes, como si necesitara comprobar que había escuchado bien. En la pantalla se reflejaba mi bata de algodón y mi cara pálida. ¿Pendientes de plata, blusa de seda negra? En mi plato de jabón dormían, culpables, los pendientes. Apreté la taza de jazmín para mantener las manos ocupadas. Sentí el calor atravesar la porcelana y subir por mis brazos hasta la garganta. ¿Quién es?, preguntó al fin, con una serenidad que daba más miedo que un grito. No respondí. Entonces ella se inclinó y olfateó el aire, como si buscara un rastro. Huele a su perfume aquí. Tocó mis lóbulos desnudos. Alzó una ceja. «Mamá, ¿eres tú?» El mundo se volvió una habitación estrecha, mi respiración, su pulso, la lluvia. Abrí la boca. No salió ninguna palabra. El silencio se hizo tan denso que la cocina pareció encogerse. La lluvia golpeaba la ventana como un desfile de agujas y mi taza de telatía entre las manos, tibia, idéntica a un corazón culpable. «Mamá, ¿eres tú?», repitió Catalina, y su voz no era la de una hija, era una campana que partía en dos la tarde. Tragué vapor, no aire. Sentí que las paredes se acercaban un palmo y que la luz del plafón se volvía un interrogatorio. La bata de algodón me quedaba súbitamente estrecha, como si supiera lo que había escondido bajo la piel. «Dime la verdad», añadió con una calma terrible. Abrí la boca y el jazmín me subió a los ojos. Yo, empecé, y entonces el timbre cortó la frase como un cuchillo. 1, 2, 3 veces. Catalina miró la puerta, desconcertada, yo, el suelo, como quien busca una trampilla. Cuando abrió, el pasillo dejó entrar la tormenta y a Diego, empapado, la camisa pegada al pecho, las mangas arremangadas, el reloj brillando como un juramento. El perfume amaderado se mezcló con la lluvia y todo mi cuerpo reconoció un secreto. Catalina dio un paso atrás. La vi medirlo de arriba a abajo, los rizos mojados pegados a la frente, el temblor leve en las comisuras. «¿Qué haces aquí?», preguntó. Diego me buscó con los ojos antes de responder. «Necesito hablar con las dos». «Las dos». La palabra hizo estallar las cucharillas del cajón, las respiraciones, el pasado. Me llevé la mano al cuello, donde aún quedaba el hueco cálido de sus dedos de aquella noche. No hubo roce, pero mi piel lo recordó con una precisión impúdica, nítida, como una fotografía recién revelada. «Catalina», yo, dije, y el temblor me atravesó la bata, la camiseta, el hueso. Sentí que la cocina era un teatro sin puertas, que el suelo se inclinaba y el agua de la lluvia entraba por las rendijas para arrastrarnos a los tres. Diego dio un paso al centro, como si el mundo se hubiera reducido a ese azulejo. Catalina cerró la puerta con un movimiento seco. El golpe sonó a sentencia. Entonces supe que ya no hablábamos de un desliz, hablábamos de una casa ardiendo por dentro mientras, fuera, la ciudad seguía oliendo a pan caliente. Diego cerró la puerta con un gesto medido y el pasillo quedó colgando de su respiración. La cocina olía a jazmín y a tormenta. Yo, con la bata de algodón ajustándose en la cintura, sentía los pies desnudos pegados al grés frío. Catalina dejó el abrigo color arena sobre la silla, se quedó en un jersey gris ceñido, vaqueros negros y botas de tacón bajo, las uñas rojas, 2 faros. Diego, empapado, con la camisa azul pegada al torso, los chinos oscuros y el reloj de cuero latiendo en su muñeca, nos miró como quien abre una caja que no podrá volver a cerrar. «Quiero decir la verdad», dijo.
Su voz no buscó coartadas. Yo apreté el borde de la mesa como si fuera una barandilla. Los pendientes de plata dormían en un platito junto al jabón, delatándome con su brillo íntimo. Catalina alzó la barbilla, la mandíbula firme, la mirada fija en mí. ¿Es mi madre?, preguntó sin temblar. Diego me sostuvo los ojos. Sentí el perfume amaderado llegar a mi cuello como una confesión. Sí, dejó caer y la palabra se partió como un plato en el suelo. La lluvia se volvió más densa contra el cristal. Catalina no lloró. Caminó hasta la ventana, el cabello oscuro cayéndole sobre los hombros como una cortina, y se giró despacio. Necesito que me miréis a la cara. Me acerqué un paso. La bata rozó mi muslo desnudo y la piel se me erizó con una mezcla indecente de vergüenza y deseo. Diego se movió apenas, y el agua le dibujó la clavícula como una herida limpia. Esto no es un tropiezo, dijo él. Es algo que me desbarata y me ordena a la vez. Catalina respiró hondo. Metió la mano en el bolso y sacó un sobre blanco, doblado con cuidado. Lo dejó boca abajo sobre la mesa, entre mis dedos y los de Diego, tan cerca que pude oler papel y lluvia. Yo también tengo algo que decir. Sus uñas rojas tocaron el sobre, sin levantarlo. Sonó el timbre. Una, luego otra vez. Nadie se movió. Mi garganta ardía. Catalina apoyó la palma sobre el sobre, presionó apenas y nos miró con una calma que daba vértigo. Abramos cuando entre quien llama, dijo. Y el pasillo, al otro lado, respiró.